Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшне халалланӑ уяв республикӑри кашни шкултах иртет. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе пирӗн пата районсенчен ярса панӑ материалсем паллаштараҫҫӗ. Паян мӗнпур шкул ачасен хаваслӑ сассипе тулчӗ. Кашниншӗн пурнӑҫра ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Пӗрремӗш хут шкул алӑкне уҫакан пӗчӗк шӑпӑрлансемшӗн те, вӗсемшӗн хумханакан ашшӗ-амӑшӗшӗн, шкул ачисене ӑс пама ӑнтӑлакан, хӑйсен пӗтӗм ырӑ кӑмӑлне парнелеме талпӑнакан вӗрентекенсемшӗн те. Канаш хулинчи шкулсенче те паян савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Кашни ача уява тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫитнӗ. Юратнӑ юлташсемпе, вӗрентекенсемпе, тӑван шкулпа тӗл пулнишӗн хӗпӗртенӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Элӗк шкулӗнче 713 ача парта хушшине ларчӗҫ. Вӗсенчен 78-шӗ пӗлӳ тӗнчин сукмакне пуҫласа такӑрлатать. Кӑҫал Элӗк шкулӗнче пӗлтерӗшлӗ юсав ӗҫӗсем пычӗҫ. Иккӗмӗш хутра урая ҫирӗплетнӗ, чӳрече, пырса кӗмелли блоксене, электричество ҫутин тытӑмне улӑштарнӑ, туалетсене те ҫӗнетнӗ. Пӗтӗм ӗҫсене Чӑваш Республикинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче ҫӗнӗ вырӑнсем тӑвас, хальхи вӗренӳ условийӗсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе йышӑннӑ программӑпа пурнӑҫланӑ. Юсав ирттерме федераци, республика тата вырӑнти бюджетсенчен 25 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ.